Itu tuh lagu tuh dua-duanya sama-sama punya makna yang dalam gitu. Kayak kita dikasih sesuatu dari Tuhan, seseorang dari Tuhan, dia bagian terbaik dalam hidup kita, ya kita bersyukur dengan adanya dia. I'm so blessed to have him in my life gitu ceritanya kan. Lagu ini menceritakan tentang pemberian dari Tuhan ke seseorang. Ya, emang kita harus bersyukur sama pemberian dari Tuhan itu. Ya benar, apalagi kalau misalnya seseorang itu punya frekuensi yang sama-sama kita, punya sifat yang saling melengkapi kita. Itu emang perasaan yang indah banget. Kalau menurut aku sih perasaan yang indah tuh kayak dengan cuman ngelakuin hal-hal yang kecil itu juga kita tuh pasti udah bahagia sih. Kalau emang dia best part ya, dengan hal yang kecil atau ngelakuin bercanda yang gak lucu jadi lucu, ya kan? You don't know, babe, when you hold me. Enggak. Kalau suka mungkin ya udahlah gampang, gue suka tuh sama tuh orang gitu. Tapi kalau buat jatuh cinta tuh kan udah nyangkut ke perasaan. Gak cuma dari lihat aja, kalau looknya bagus tapi ternyata dia sifat dalam-dalamnya jelek, kita nggak bisa jatuh cinta lah sama dia. Ya nggak sih? Iya. Benar sih, setuju kalau misalnya itu kan first impression itu berarti kita baru lihat dari luarnya aja. Tapi kita belum tahu dalamnya, itu belum bisa dibilang kalau kita cinta sama orang itu. Cinta tuh harus didalami dulu baru jatuh. Juga ngomong apa ya? Bim. Belum ada sih, yang ada malah keluarga gue yang ngelakuin hal yang menurut gue itu nggak bisa gue lupain. Jadi gue dulu pernah kecelakaan dan koma sampai berminggu-minggu, dan di situ yang nolongin gue dan nemenin gue banget dari yang titik paling gue udah lemah banget itu ya keluarga gue yang benar-benar ada dari mulai gue benar-benar gak bisa ngapa-ngapain sampai akhirnya recovery sembuh lagi. Itu keluarga gue yang benar-benar ngedampingin dari mulai titik terbawah itu. Aku tuh orangnya takut banget sama air, ngeliat air yang banyak ya, takut banget. Tapi ketika aku sama dia langsung senyum sih. Ketika aku sama dia, kayak dia tuh udah ngasih kekuatan buat aku, ayo lo harus lawan ketakutan lo, kayak gitu. Itu sih, jadi nggak bakal gue lupain untuk berenang di laut yang padahal gue takut banget ngeliat sungai aja gue bisa keringet dingin gitu loh. Gimana ini gue bener-bener berenang di laut yang bener-bener lepas tapi gue bisa ngelaluin itu semua karena dukungan dan dorongan dia. Enggak, karena ini kok agak menyangkut juga gitu. Enggak menyangkut juga sih. Gimana ya? Menurut aku dia itu sosok yang luar biasa sih. Dia ini menurut aku dikirim dari Tuhan buat melakukan misi-misi yang baik, ngelakuin hal-hal yang positif gitu. Terus kalau emang dia nggak ada, berarti ya emang dia tugasnya sampai situ gitu. Kalau dia nggak ada ya gue harus gimana dong? gue nggak bisa. Udah, gue nggak bisa nangis. Makeup gue terlalu mahal. Ya benar tadi Melody sebenarnya udah ngasih tahu poinnya, kalau misalnya kita kehilangan orang itu berarti emang tugas si orang itu, waktunya orang itu sama kita ya emang udah sampai situ aja. Tapi kan life must go on, kan nggak mungkin kita stuck di situ aja. Ya kita harus move on. Mungkin emang ada
jalan lain, ada orang lain yang dikasih Tuhan sama kita dan mungkin bisa jadi lebih baik lagi daripada yang sebelumnya. Cukup ngasih kabar, kontak ke orang-orang yang kita sayangin, perhatian-perhatian kecil itu berarti banget sih. Itu buat orang-orang yang kita sayang itu udah bisa lebih dari cukup kalau misalnya kita kasih perhatian-perhatian kecil. Kalau menurut gue, nggak perlu yang harus besar-besar atau misalnya materi atau apa, cukup perhatian aja udah cukup menurut gue. Sukses sih. Di masa depan kita harus sukses. Mungkin dia bahagia. Dengan kita ngedoain dia, kita support dia. Pokoknya doain aja terus. Apapun yang dia lakukan supaya dia gak ngelakuin hal yang salah juga gitu. Doain supaya dia selalu sehat, doain supaya bisa menghadapi kedepannya gimana deh dia kehidupan dia gitu. Itu sih menurut aku, karena kekuatan doa tuh menurut aku udah paling besar dibanding kita manusia. Best part.